Okay, Lung Dama Mai Lang. Good evening, everyone. Today we're going to talk about the hungry ghost. And without further ado, let's begin with our topic. So, exactly the hungry ghost. Before we talk about it, I want to first talk about the heaven. The heaven. Um, so let's keep it very simple today. And I want to make it easy, very easier for you guys to understand. So I will keep it very simple. So heaven, when the believers or the believers of Pasian, when they die, they go to heaven. That's our principle. And what happens in heaven? If you get to heaven, you'll not need anything. There is no hunger, there is no sickness, there is no wars, there is no anything. So heaven is a complete place, a perfect place where you'll not need anything. It's just you and the other angels and Pasian, to say, living forever. So heaven is an everlasting place. There is no need of anything in heaven. But what happens if you don't get to heaven? What happens if you don't get to heaven is that when you die, you become a ghost, some sort of ghost, and it will depend on the sins and karma that you did during your time on earth. So some ghosts that did not get to heaven become hungry ghosts. So yeah, our Sunday school book teaches us that the spirit or the ghost of people who did not have any connection with Pasian become hungry ghosts when they die. So, for example, let's talk about the perspective of other religions as well, like Buddhism. Some Buddhists believe that this ghost, no, this kind of ghost, this kind of hungry ghost can walk around on earth among humans, staying invisible, or even hang out in the other kind of ghost above. So they say that the biggest downside to being a hungry ghost is that they are cursed with hunger. They're always starving and it's always hard to get food because each ghost can only eat one thing, because in the Buddhism belief, they believe that there are about like 36 types of hungry ghosts. That's why they are saying that each ghost can only eat one thing, depend on which sin or karma they did during their time on earth. So I wanna first share you guys the perspective of other religions as well, so that you will understand what we're gonna talk about later on, what our Sunday school book teaches us about hungry ghosts. So they say that they have a lifespan of 500 years, but one day in their life is as long as 1 month in a human life. So for example, if you're a woman and your husband tells you to give food to monks, but you lie and say the family doesn't have food to give, then you're in trouble. You become a needle mouth ghost when you die. You have a mouth as small as the needle, as small as the eye of a needle, but a belly as big as a mountain. So you live a life eating tiny bits of food, never getting enough to fill that mountain-sized belly. If you promise to give food to monks, the poor, or the sick, but don't follow through, you turn into a hungry ghost who comes to life from vomit and lives in filthy alleys, just being a dirty ghost creature. This ghost can hang around places with a lot of people, like cities and towns. They can only be seen at night. Sometimes you might want to get cheeky and offer impure food to a monk, like meat. It's a sin for monks to eat meat, so you'd be tricking him into committing a sin. It's not very funny until you become a ghost that can only eat poop. If you ate good food but doesn't share it with your spouse, you become a vomit eater. You go around eating vomit, but you're always hungry because vomits are very hard to find. If you eat good food but doesn't share it with your kids or other family members, you become a fragrance eater. You can only eat the smell and the odor of food, like fragrance eater is that. And
if you're a woman who seduces men into sex, then steals their stuffs, you become a shape-shifting ghost. You can change into anything, man, woman, even animal. This ghost shift to enter houses and join ceremonies so they can steal food. If you're a Martian and you dilute your wine before selling it, or if you put worms or moths in the wine to fill up the container, you become a ghost that's always thirsty. These creatures have stiff and dry bodies. When they try to drink from a river, demons come and beat them. So they wait for people to swim across a river, then lap up the water that drips from the swimmer's leg. Or they wait for someone to do a ritual offering water to his dead ancestors, then drink the water that falls from the person's hands, and so on, so on. There's a lot of kind of sin and karma that you commit to become a hungry ghost. I am talking about the perspective of other religions, is the Buddhism beliefs. And our Sunday school book says that you become a hungry ghost when you lost connection with Pasian. You might say that doesn't make sense, but it does, because when you die, if you don't have connection with Pasian, then you'll not get to heaven, right? So we have talked about that the heaven is a perfect place where you don't need anything to survive. You're just a Holy Spirit that lasts forever, the everlasting life. You have everlasting life. But if you lost connection, you begin to need things one by one. No, for example, when a woman is pregnant, the baby did not need. I mean, like the baby receive all the nutrients and all the vitamins he needed through his mother, right? Through the umbilical cord. He gets all the vitamins and nutrients he needs through his mother, right? When a woman is pregnant. So in the same way, when we have connection with Pasian, we get all the things that we need. We receive all the things that we need through Pasian, but when we lost the connection with him, we started to begin to need things, and we have we started to wander around and find and steal or whatever to survive for our survival, and that's kind of ghost we called hungry ghost. So it's very simple. In a early book said that it's basically the person who lost connection with Pasian can become hungry ghosts when they die. So to not lose connection with Pasian, we have to work according to him and do his will. And I'm not gonna like expand more of it, because in order to have a connection with Pasian, it's kind of include already all the things that you should avoid, all the things that you should not do, all the things that you do. So I'm not gonna explain it more to you anymore. So we should understand that hungry ghost is basically someone who lost connection with Pasian, and when they die, they become hungry ghost. It's very simple and very easy to understand. It's very easy to understand. So if you don't want to become hungry ghost, then you should not lose connection with Pasian. And to have connection with Pasian, you should always daily pray to him. You should always pray daily to him, and you should, like, not do other things Pasian doesn't like the worldly stuff and all. So in that way, you'll get to heaven and not become one of those ghosts. So this is all about our topic today, which is the hungry ghost. And if you guys have anything to ask, you're welcome to ask. And before that, I will explain you once again in Chin. So after that, you can ask your questions. Okay, khagil kyal chu gen ni mo khagil kyal ichi pen bahang khagil kyal thai mo to ma igen lop na in pen van tung gam tung ling hi le hang bang chi mo van tung gam tung leng pen bang ma ki sam lon lo che an khong tui khong sum khong pai khong bang ma ki sam lon lo hi na aton tung a pasian to anung ta kho min ki sam na om non lo che mo to pen van tung gam nga
วันตุงกัมอ่างคาเตเป็นบางมากิสามนอนโลเจตัววันตุงกัมอ่างโลคาเตเป็นอากิสาบองตัมตาอากิลูจงเกียวเชนุงละมาอีกแกนดันมาจงมีจงฮาซาเทจิดันหมอกิตายจังอ่ะอามาอีอันนุงตักเทนังอ่ะอามาอันของจงโกตายมั้งตัวซันเดย์สคูลบุ๊กซุงอ่ะองแกนดันอ่ะอีไปมาอินะอีบะฮูตุตาดิ่งอินอดังเบียกนาเต้นจงอีขากเกียวตกิไซบางดานินแกนยามจีองชินเปียนัวมึงมั้งแกนแต่นาบุดิสแต่บางอินชีเลเป็นที่ข้ากิลเกียวแต่เป็นน้ำส้มชุมในน้ำกุกบางอมจีอันน้ำน้ำมาคิเคนจีตัวอาเมาแต่เป็นกลุ่มสังอาบางหนุ่งตัดเทียนนะไอ้ยังอามาวินนี่ขัดเป็นไอ้เลยตุ้งขัดตกิกิมจีแกนแต่นาบางฮิลเล่บางจีดานหมอนาอินบางจีดานข้ากิลเกียวน้ำองเปียงสักเทียมจีดานาฮิลเล่เป็นแกนแต่นาบางนับปัสสาลีนะอามาบุตรจะพงจิตแตกยังอันเป็นดิ่งขององค์จีดิ่งที่แหละนังเข้มดิ่งอันเปียกดิ่งในโลจิดันของอันนักเข้มแหละเป็นหมอนังนักสีตักเจียงนักกำเป็นพิมบิลพิมบิลพิมบิลจะอ่านแนวดิ่งนักกำเป็นพิมบิลจะอ่านแนวดิ่งนักกิลเป็นมัวปีจ้าจาก็ดิ่งอันเป็นนาเดจ่านาดูจ่าเนเทงไงเราเดียงคำไงเราเดียงจีตัวหมอนะตัวนั้นขาเกลแกงนำอับยังอมฮีอจิตัวที่ตักเจียงนังเกณฑ์แต่นาบางมิจินาแต่ห้องมิจองแต่ห้องหูเดียงปั่นปีเดียงจีเดียงยินะบางกิจกรรมนาบางเป็ดอย่างนี้นะยังฮิตวนโลดิ่งฮิแหละแต่หมอนาคาเป็นมีหลวกตุงแบกตุงอ่ะมีหลวกตุงอ่ะแบกกีวักเทจิมีต้องกิลวปะเลยจังอ่ะมอมอากิโลเกียลเดนี่นะอามาตันคากิโลเกียลนำแต่เป็นจานจังเบกกิมุเทฮีจิดันของตัวที่ตักจังอีอามาอาปัสยันอพงจีนำแต่วิและอามาสารในไทยลมจิแรงตัวแต่ของนั่งเฮลบอลเสดิ่งนี่นะหมอนาบอลเทน่าดิ่งของอาสาของเปซิมจิดันของฮิแหละนังนัสีตักจังมีหิงแอกเวกมีหิงแอกที่สุดแอกอันนี้แอกเวกอันนี้เทสิขาบยังเทจิดันของตัวที่ตักจังอีนั่งอันลิมันผ้าของนักแกดิ่งนี่นะนับภาษาของเปโลเดียงนั่งนัซิมเดียงจีดันของนัอินกวนปีแต่นั่นนาตาเต้ของหอมโลเดียงนัซิมเดียงจีดันของที่แหละเป็นนั่งvomit eater จีน่ะหลวกของตะเจียงอีอันอะคูอันนำกิมเบกมั้งอันนำกิมเบกอันเนเทสิขานำเปียงเดียงจีน่ะอีกแกนแต่นาบังมีขัดินจีปังนี่อันกว้างขัดอาซาเบาอะคูเบาก็เดียงนั่งตัวอันนำเป็นเบกในเทจิดันน่ะมาเปียงเดียงนั่งจงนั่นนุ่นตากลายหอมโลในจังตัวดันเปียงหนึ่งอจิดันตาบอมไอจังนั่งเกนแต่นาบังนั่งนุนตักส่วนหนึ่งไม่ขัดทีเดียงอินภาษาแต่เป็นนั่งมิวสเวเดียงมิวสเวคิดจักจังอีอาวันแต่อนาแต่กุกสักจิดันมีนะฮีแหละเป็นนาสิตักจังทรงนังตัวดันเมลเคลเทเมลเคลเจียวเทเคลเจียวเทสิขานะมั้งเปียงเดียงภาษาละเปียงเทนุเมละเปียงเทกันทิงาลักกี้บอลเทจีดันของตอนนั้นสิขานำแต่หินแหละมีปล่อยบอลนะของหลุดเจ้าอินะอันของกูเจ้าเคเจียมแต่ที่ตักจังนังเป็นซุมบอลมีค่าทีเดียงแต่นาไวอาจว่าค่าทีเดียงเห็นตัวนาไวเป็นนังตุยของเฮลดิ้งไอเกลและอีนังน้าแมนออกมานาหลงของอีบางอาเก่าของก๋วยเดียงที่แหละแต่นังนสีตักจังอาดังตักคาสวกดึงเจตัวอาดังตักคาแต่เป็นกองมาใหม่นะจงอาจิวเกลมาเจอายังอีกุนของลุยของตุยดอนเลี้ยงไปเลี้ยงที่แหละดอยน้ำเต้นสารป้าบอสยจังอามาตัวลุยของปันซีใบตะการดอนเทโลอินมีตุยกิแปกของอมดิงเมื่อตุยกิแปกของอมดิงตัวตุยกิแปกไตอาเคปนาตุยอากายแต่ห้องดอนเทจิดันแบกของกอดนาทวักเทมต่อเป็นอาดังเบียกperspective ชูดองปันเอียดนาฮินาอาดังเบียกนาแต่ชูดองปันเอียดนาฮินาซันเดย์สคูลบุกินเป็นบางจียมจีเลยข้าเกลแกอิจิแต่เป็นประชาชนอนุนตักเลยตุงอันุนตาขุนซุงปัสยันตกิจบนาอันในโลมีแต่อาศิจังขเกลเกลอภิยังฮีจีหมอกให้เป็นมั้งการวันตุงกำตุงโลหิพอดหมอกไอจังอาคาเป็นเลยตุงอ่ำให้หมอกไอจังกิสับหนังตำตาเกลเกลเทตาตัวจังขเกลเกลอภิยังอาจีนะsimple เทเป็นดิ่งอ่างกิแกนที่นะวันปีกิแกนที่ตัวไอจังปัสยันตกิจบนาอินเนเด็ดกูจีนอบนาฮินาปัสยันตกิจบนาอินเนเทน่าดิ่งเดน่าอีกแกนติงตัวหมอนาบอลโลดิ่งจีดันแต่ห้องเป็นปัสยันตกิจบนัวมิหิและเป็นบอลโลดิ่งที่อวามซาอาไปไม่ได้ปัสยันเป็นทุมานฮินะข้าสังกัดตามตัวลุงดำนาอะไรปัสยันฮิจังตัวหมอนาบอลโลดิ่งตัวหมอนาบอลโลดิ่งจีโตนอนโลอินะปัสยันตกิจบเดนดิ่งจีเสียวมอแกปัสยันตกิจบเทนังตัวหมอนาแต่บอลโลดิ่งจีเป็นอปาคินซาตัวฮินะตัวเป็น
pasien to kizop na inei ke le I kha pen isi changa khagil kya piang thei che changa to Sunday school bong ong hil na tung ton panang gen hina gen te na bang hil le mi gai nu me gai te bang hil le sunga atain pen akisap vitamin nutrients ahara te hong pen anu gil sung om lai taka anu kyang pan anga ai ve alai tung ton pana anga ai changa ai zong pasien sunga iom lai taka ikisap na khem pe pasien ong vai ding hin pasien ni akiching taka ong ko ina pen pasien to ikizop na I khak tian chang ikisap ong tam ta ina inung tak thei lang ai le I zong ko igilong kya thei ta ai changa to ran nam kha te pen khagil kya hi chia Sunday school book in ong hil na mo toi changa to kisai pe ya ilai bu sunga hi le ba sau ma ma ina ken atom kim jing la awam pen a simple thei pen ko hi na tel lo khong u om le la ong dong un la no dong na gen no bu le la ki gen thei na to hi tak chang in un a chan lai teng pa mang pe ding hiang dot nop khong a om tam ok nào với khek tôi là cái con đơn nó mò kha pen nào nghe nghe tuan kha pen mình te agol ri agol mo tua เป็นค่ะเป็นมีอันแนวเลยเนี่ยว่าก็เลยก็จีดันฮิโลเวนะอาจารย์เดียงมาพักหินสาเจ ok luôn là mấy lệ tôi là kha pen nào nghe khan asi te mo na bang mane na yo ding chileng bel van tung gam bel pasen gam no bel nga ham tang de be mo เฮโลเวตัวเบอร์จังประมาณนี้หนูดังงานรถสักกี่ก็งัว ok luôn là mấy lệ 好嘞 nó quay khek si khá đấy đòi quá vang liền cho tầm โดยจีเป็นอันเราส่งสินฮิตาสิขาสิน่ะครับสิขาเปียงฮิจังคันนี้ตัวจังคากิโลโดยจีแต่ละสินเปียงโดยเป็นเราส่งสินฮิตา đúng là đúng rồi ok đợt đi ngom nọt cái lên bao màng huấn pe tani là nó đợt nộpของอุดนาเตะห้อมเลยแล้วđợtสักว่าเลย